Dwi'n credu bod nhw bach yn wastraff arian, ond maen nhw eitha bert ar un pryd. Fi'n meddwl bod y gwaith celf yn peth gret, really, o gwmpas Gyfarwyddyn. Pam ddim, i fod yn onest, man y man bod ni'n cael gwaith celf pobl i dangos hanes diwylliant Gyfarwyddyn. Dwi'n credu bod nhw'n edrych yn neis iawn, achos mae'n edrych yn creadigol ac yn dangos diwylliant Cymru hefyd. Maen nhw'n hyfryd. A postman yn mynd ar anifeiliaid i'r farchnad yn amlwg. Fi'n meddwl bod rhan fwyaf o'n ddeniadol, yn enwedig y postman sydd â chi yn y bwys o siope fyna yn Santes Catrin. Yn anffodus, barn personol yw hwn, mae'r goeden, sa'n gwybod achos i liwen i beth, ond y goeden sydd â bwys pensarn fyna. Sa'n credu bod hwnna'n ddeniadol o gwbl. Rwy'n meddwl mae'r hen dderwen yn gwastraff arian, ac ni gwario'r arian rhywbeth well fel llyfrgell newydd, ysgolion newydd ac yn y blaen. Wel, mae rhai o'r gweithiau cerf yn dre eitha diflas. Yr hen dderwen, rhwd, yr pysgod a bwys Tesco, fi'n meddwl bod nhw eitha diflas, ond mae'r porthmen lan y bwys yr parc newi o'r dre yn hyfryd iawn. Fi'n credu maen nhw eitha addas i'r dre, a bydde fe'n well bod fwy o bethau fel la i pawb cysylwi beth i nhw. Sim neb yn sylweddoli bod y pysgod hyn a'r dderwen, neu beth i nhw, ond nes yn weld mwyn o rwd. Dwi'n credu bod nhw'n beth da, maen nhw'n creu pwynt o ddiddordeb wrth bod chi'n dod mewn i'r dre, maen nhw fod ar bob pwynt mynediad, dwi'n credu. Dwi'n arbennig o hoff o'r eog ar hyd yr afon, gan bod e'n rhywbeth sy'n cysylltiedig â tre Caerfyrddin, a'r hen draddodiad o fynd i bysgota ar y cwrygl. Wel, maen nhw wedi datblygu dros y blynyddoedd diwetha, a wy'n credu bod tipyn o ddiddordeb ynddyn nhw, nad yw pawb bob amser yn ei deall nhw falle. A bosib nad yw'n ei deall nhw. Dwi'n credu bod yr porthmon a'r anifeiliaid yn rhodfa Santes Catrin yn hyfryd, achos mae'r plant yn hoffi wahau arnyn nhw. Fi'n meddwl bod nhw'n adio chydig o gymeriad i'r ardal, a fi'n credu os ych chi'n dod mewn i Gyfarwyddyn, yn enwedig lawr o bwys y Cisaid fyna pan chi'n gweld y pysgod, fi'n meddwl bod e'n drawiadol, a mae pobl gan amla'n cofio nhw fel rhyw fath o landmark pan maen nhw'n mynd hibo fe. Dwi'n meddwl bod gelf yn hanfodol ar gyfer y dre, oherwydd bod o'n prydferth iawn ac yn gwneud y lle yn edrych yn neis iawn. Dwi'n meddwl mae'n bwysig cael celf yma i ddenu pobl sydd ddim yn byw yn yr ardal i'r dre, ond hefyd ar gyfer diwylliant pobl lleol. Mae hefyd yn bwysig bod pobl ifanc a pobl lleol yn byw o gwmpas celf ac yn byw ddydd i ddydd a ddim yn sylwi bod y celf yna o'i gwmpas nhw. Dwi'n meddwl bod celf y dre yn edrych yn reit neis. Dwi'n meddwl bod celf yn beth da i dwristiaeth yn Chaernarfon. Hanes y dre, hanes yr ardal Lloyd George a Thomas dechreuodd ysgol Sir Owen. Maen nhw'n bethau da. Achos mae fi'n byw yma, dwi'n cymryd llawer o'r sylw o'r celf sydd yn y dre. Ella byliau ni. Dwi'n meddwl bod Celf Gyhoeddus yn syniad da, achos mae e'n ychwanegu lliw at amgylchedd trefol. Mae e hefyd yn gwneud i bobl edrych ar gelf, fydde falle ddim fel arfer yn dewis edrych ar gelf. So ti'n mynd gorfod mynd mewn i oriel i weld Celf Gyhoeddus. So mae hwnna'n gallu cosi meddwl pobl a bod yn ffordd i gyflwyno pobl i gelf.